El nono prende el fusile e va a cacia. El bambino lo vede, el nipotino, e dixe: "Nono, vengo anch'io." "No, Toni", el dixe, "no te pol vegnere, parché", dixe, "te si picoleto." "Nono, vengo anch'io", el ga dito. "Beh, dai, ndemo, dai, che ndemo avanti, ndemo avanti." E alora prende el can che i ga, sta cagnolina da cacia, e el nono, sicome che la xe in calore sta cagna, el nono, parché i cani no ghe vaga drio, el ciapa un batufo de coton, lo bagna de benzina e ghe frega su la fritola. E po parte. "Nono", dixe, "cosa feto co questo?" E dixe: "So drio meterghe la benzina parché cusì la core pì forte." Va ben, el bambino va avanti. Dopo do ore che camina, so nono ghe dixe: "Toni, gheto visto la Sissi?" "Sì, nono, go vista, la xe qua", el ga dito. "Ma la ga da aver finìo la benzina parché xe un can che la spenxe par là drio."